Ja, tamassi tikilluaquttorutsi. Unnuk manna Platin World itinerusumik iserfigilaartussaassaaq, tassaaginnarpoq PLCU piffissami kingullermi eqqartorsimasatsinnut assigiinngitsunut aningaasarsiorfissaasinnaasunut ilaasoq. Maannakkut illit aamma periarfissaqarputit illit siunissat ullumikkut eqqarsaatigalugu suliaqarlutit aallartissinnaanissat. Suliaqarlutit aallartinnissannut annertunerusumik piumasaqaateqanngilaq. Piumasaqaateqanngilaq assigiinngitsorpassuarnik ilisimasaqarnissat. Tassami piffissami tulliuttumi, piffissap ingerlanerani tuluttullu kalaallisullu ingerlanneqartartuni ilitsersorneqarneq, tapersersorneqarneq, assigiinngitsorpassuartigullu ineriartortinneqarneq aqqutissiuunneqartuaannartussaammat. Maannakkut tusarfigisassat tassaaginnarpoq aningaasarsiorfigisinnaasat aamma illit ullumikkut aallartikkaluaruit. Nalinginnaasumik tuluttut oqartarpugut, suliffik nalinginnaasoq 9 to 5, imaluunniit ullaakkut suliartorutta, ualikkut soraarutta, aningaasarsiortarpugut suliffeqarsimagut aalajangersimasumik. Aningaasat takkuttarput, aningaasallu aamma akiliutigeqqittarpugut akiligassanut assigiinngitsorpassuarnut. Piffissami atuinermut annerusumik piumasaqaataa tassaaginnarpoq ullormut aalajangersimasumik piffissami sulisartussaassaagut. Taamaalilluni taakku aningaasat ineriartortittuaannarnissaat kiffaanngissuseqannginnerlu. Taamatut aalajangersimasumik suliffeqarnermut anguneqarsinnaasarpoq. Saniatigut suliffiuteqarsimagaanni aningaasartuutissat annertoorujussuit akiliutigeqqaarlugit aallartittoqarsinnaasarpoq. Aallartittullu 90 procentimik samissai piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani ingerlariarlutik ajutoorsinnaasarput. Taamaalilluni annertoorujussuarmik akisussaaffimmik pilersitsisuusinnaasarpoq. Ilaannikkullu ukiut marluk, ukiut pingasut tikillugit allaat sinneqartoorsinnaaneq aatsaat tikikkiartuaarneqarsinnaalluni. Network marketingimilli ingerlatsigaanni annerusumik akiliutissamik aallarniutaasussamik soqanngilaq. Taamaalillunilu ineriartuinnavittumik isertitaqarsinnaanissamut periarfissaq peqataaffigineqarsinnaavoq. Inuttullu ineriartorneq ataatsimoorfiusorlu imatut ingerlatsinermi annertuumik tapersersoqatigiilluni ingerlatsineq kiffaanngissuseqarnerujussuarlu anguneqarsinnaavoq. Aamma oqaatigineqanngilaq network marketing ingerlatissagaanni pinngitsoorani aamma suliffik qimattariaqartoq. Suliffiup saniatigut ingerlanneqarsinnaakutsoorpoq network marketing. Taamaalillutit eqqarsaatigisassat illit piffissaq tulliuttoq una tusarfigisassat itinerusumillu iserfigisassarput tassaavoq aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarnermut illit suna piffissami tulliuttumi pilersaarutigaavit. Pilersaarutigaavit ukiuni tulliuttuni aalajangersimasumik suliffeqarsimaguit suliffiit taanna paariinnassallugu aningaasarsiat qanoq ingerlappat. Ullormiit ullormut aningaasat atorsinnaasat qanoq nikerartigippat. Imaluunniit pisisinnaassutsit qanoq allanngortiginikuuat ukiuni kingullerni. Taamaattumik naatsorsuuteqarfigisassat tassaavoq ilinnut iluaqutaasinnaasoq network marketing ingerlattuugaluarukku ilinnummi annerusumik aningaasartuuteqanngikkaluarluni isertitaqarsinnaanermut periarfissamik ammaasarpoq saniatigut suliffeqarnermi. Maannakkut piffissaavoq aallartinnissaq. Peqqutaa uaniippoq. Kryptop silarsua maannakkut ukiorsiortut taaneqartarpoq. Tassalu suut tamarmik nalikinnerpaaffiani aallartinnissamut. Piffissarlu tassarpiaavoq ullumikkut aallartittuuguit piffissaq atorluarsinnaasat. Maannakkorpiaq atortorissaarutit assigiinngitsut PLC Ultima pilersissimasaat assigiinngitsorpassuit kikkunnut tamanut saqqummiunneqareersut peqataaffigilersinnaavatit, taamaalillutillu nammineq sanaartorlutillu aningaasarsiorsinnaanerit ingerlassinnaalertussaavat. 81 procent suliffeqarfiup isertitaaninngaanniit atuisamik kikkunnut tamanut kompensationsplani eqqarsaatigalugu tassa imaappoq uagut pissarsisarnerput 81 procent suliffeqarfiup isertitaaninngaanniit uagutsinnut nakkartinneqartarput. Taamaattumik eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq maannakkorpiaq suut tamarmik nalikinnerpaaffianni kryptop silarsuaani digitalinik pigisanik nalilinnik uningasuuteqalersinnaaguit piffissami tulliuttumi, imaassinnaavoq sivikitsunnguup ingerlanerani taakkua nalinga appasikuttoriarluni piffissaq tulliuttoq nalinga qaffarujussuarpat annertoorujussuarmik angusaqarfiusinnaavoq. Uanilu peqataaffigisinnaasat tassaavoq PLC Ultima periarfissiissutaa nammineerluni minterisinnaanermut, nammineq sanaartorsinnaanermut periarfissaq. Mobiilerput atorlugu qaammatit tamaasa sanaartorsinnaasarput. Ilaannikkut qaammammut arlaleriarluta sanaartukkatsinninngaanniit pissarsisarnerput angusalereernikuuarput. Piffissaq tulliuttoq cashback programmi nunarsuatsinni siammariartuinnartoq periarfissanik assigiinngitsorpassuarnik ammaassussaq aamma illit peqataaffigissallugu periarfissaqarputit. Biilitaarsinnaanermut tunngatillugu, angerlarsimaffinnik pisisinnaanermut tunngatillugu, ulluinnarnilu atortakkatsinnut attuumassuteqarsinnaassuulluunniit, biilip orsortarneranut attuumassuteqartut, kiassarnermut attuumassuteqartut, ineqarnermut akiliutaaseq allarpassuillu, cashback programmi atorlugu. Ukiup ataatsip ingerlanerani tamakkiisumik akileriarlutit qaammatikkuutaartumik akiliutit tamaasa uterteqattaarsinnaavatit. 100%-ia uterteqqissinnaallugu. Taakku saniatigut PLC Ultima pilersinnikuusaa PLC debit cardi. Debit cardi assigiinngissutaat allat naleqqiullugu tassaavoq kryptonik immersinnaavoq aamma aningaasanik nalinginnaasunik immersinnaavoq. Aningaasat pingaarnerit soorlu euro, dollari, tuluit punniat, yenit, yuanillu taakkua tassunga ikineqarsinnaapput. Taamaalillutit nunarsuarmi bankimi pitsaalluinnartumik, aatsaallu ima pitsaatigisumik, kryptomik isertitatit aamma tassunga pingaarnerpaat qulit missaanniittut tassunga ikineqarsinnaapput soorlu Bitcoini, Ethereumi, USDT imaluunniit PLC Ultimaminngaanniit isertitat assigiinngitsut tassunga ikineqarsinnaallutik. Taamaalilluni silarsuaq ataatsimoorfiusoq assigiinngitsorpassuarnillu saniatigut suliffeqarnerup aalisartuusimagaanniluunniit piniartuusimagaanniluunniit saniatigut isertitaqarsinnaanerussagut periarfissaq peqataaffigisinnaasat annerusumik akiliuteqanngikkaluarlutit ullormiit ullormut akiliuteqanngikkaluarlutit isertitaqarsinnaanerit aallartissinnaavat. Pissarsiffigisarnera imatut inissisimavoq. Sisamaqiusamik pissarsisarpugut direct bonusimik taaneqartartut aammalu team bonusimik taaneqartartut rank bonus aammalu infinity bonus. Direct bonus iserfigissavarput erniinnannguaq qanorpiaq isumaqarnersoq. Aamma team bonus qanoq paasisassanersoq iserfigissavarput. Taakkulu agguataarneqarnerat procentikkuutaarlugit qanoq inissisimanersut iserfigissavagut. Naggataatigullu infinity bonus aamma iserfigiumaarparput, killiffiit aalajangersimasut angugaanni infinity bonus pissarsiffigisarnera annertulluinnartoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Tamakkiisumillu suliffeqarfiup isertitaaninngaanniit 81%-i uagutsinnut suleqatissarsiortutut ingerlatsisumut, PLC Ultima ingerlataani Platinum Worldimi ingerlatsisuusunik 81% uterteqqinneqartarpoq agguataagassanngortinneqarluni, agguataarneqarnerullu imatut inissisimapput. Direct bonus 30%-imik inissisimatinneqarpoq. Team bonusimik taaneqartartoq level 2-minngaanniit level 15 tikillugu 26%-imik katillugu taakkualu attorsorneqarsinnaapput. Rank bonus killeqanngitsumik tassa qanorluunniit inuit amerlatigisikkussuukkaluarpata 2%-it taakkua uterteqqinneqartarput uagutsinnut. 23%-ilu infinity bonus peqataaffigissallugu tassa pitsaanerpaat ilagigaat kingusinnerulaartukkut tusarfigissavat. Siullertut iserfigilaariartigu direct aammalu team bonus. Taakkunanngaanniit 56%-ia, 81%-iminngaanniit uagutsinnut uterteqqinneqartarpoq. Piumasaqaataaginnarpoq piffissami tulliuttumi ulluni 30-ni nammineerluta uagut aktiivitut inissisimanissarput. Tassa iliuuseqarlattaaginnavinnikkut imaluunniit minterimik pisillattaarnikkut ullut 30 taakku ingerlaarterusaarneqarsinnaapput killeqanngitsumik. Taakkulu saniatigut piffissap ingerlanerani ullut 30 qaangertoorsimagukkit illit qummut suleqatigisavit taassuma illit pissarsiassat pisalertussaassavai. Taamaattumik eqqaamasassaq pingaaruteqarnerpoq ullut 30 nunguppallaartinnagit illit nammineerlutit activity inuttut iliuuseqaannavittutut suliaqarusaartutut inissisimanerit aallaqqaataanerteqqissagakku. Direct bonus inuit toqqaannartumik ikkutagut 30%-imik pissarsiffigisarpagut. Qanorluunniit akiliutaa mikitigigaluarpat, angitigigaluarpalluunniit 30%-ia uagutsinnut toqqaannartumik ikkunneqartarpoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq taanna pissarsiarissagaanni activity taanna ullut 30 nungunnissaat eqqumaffigeqqissaarnissaa. Ullut 30 nunguppallaartinnagit aktiivinngorteqqissinnaanissaa ullut 30 aallarteqqinnissaa eqqaamasassaavoq pingaarutilik. Team bonusi imatut agguataarneqarnikuusoq level 2-minngaanniit level 15 tikillugu assigiinngitsunik procentinik pissarsiffigisarpagut. Tassani aamma pingaaruteqartuuvoq activity taanna nulimut inissinngisaannarnissaa piffissaq tulliuttoq taakkua tamakkiisumik isertitsisarnerit ingerlaannalissappata. Naatsorsuutigissavallu ingerlatserusaarnerit aallaavigalugu aningaasanik isertoqallattaarnerit aallaavigalugu ajornaquteqanngitsumik ullut 30 nutarteqattaarnissaa ilinnut ajornanngitsuaqqamik aaqqissuunneqarsinnaammat. Rank bonus killiffinnik aalajangersimasunik angusaqaraangatta Jade, Pearl, Sapphire, Ruby, Emerald, Diamond, Diamondillu assigiinngitsut taaguutit qaffasissorujussuaq tikillugu taaguullu Billion Diamond tikinnissaata tungaanut assigiinngitsunik aningaasanik tunineqartartussaavugut killiffiit taakkua angugaangatsigit. Taamaalilluni tamakkiisumik tunisaninngaanniit, suleqatigiittut pilersitaninngaanniit, namminerlu aningaasartuutit assigiinngitsut ilanngussuunneranni ajornanngitsuaqqamik qaffasissuseq taanna qanilliartorneqartarpoq. Qaammammi kingullermi isertissimasat qaammammut tullianut ingerlaqqittarput. Piffissalerneqarnikuunngilaq ulloq taanna tikitsinnagu sunaluunniit killiffik anguniarneqassasoq. Ukioq affaajusinnaavoq, ukiut tallimaasinnaapput, nammineerluni soqutiginnissuseq suleqatissarsiornermut attuumassuteqartoq ingerlatiinnavikkaanni piffissaq tulliuttoq ajornanngitsuararsuarmik ukua tamaasa qummut ingerlasaqattaarluni pissarsiffigisaqattaarneqarsinnaapput. Tunniunneqartarneri euronngorlutik ersikkaluartut, soorlu Jade angugaanni 100 dollarimik, ima 100 euromik pissarsisarneq PLCU-nngorluni tunniunneqartarpoq. PLCU-nngorluni tunniunneqarpat illit periarfissaqarputit taakku PLCUX-it qanorluunniit nammineq atorsinnaavatit, ikeqqissinnaavatit, aningaasartuutigeqqissinnaavatit allatigulluunniit. Tullianut ingerlaqqissagaanni pingaarutillit tassaaginnarpoq 50 procentimik inatsiseqarneq. Inatsisaa taanna imatut paasisassaaginnarpoq: Suleqatissarsiornermi suleqatigiit ataasiinnarminngaanniit ammut amerlasoorpassuusinnaagaluarpoq suleqatigiit ataatsip ataa inissisimasut 50 procentia tassanngaanniit taamaallaat atorsinnaavarput qummut ingerlaqqissinnaanissatsinnut. Sinneruttullu 50 procenti suleqatigiinni assigiinngitsuninngaanniit taakku katersorsinnaavugut qummut ingerlaqqinniassagutta. Assersuutitut suleqatigiit ataatsip iluani 2500 euro angusimagaanni suleqatigiit sinnerini 2500 euro qaangerneqarsimappat Jade anguneqartussaavoq. Tullianullu ingerlaqqissagaanni piumasaqaataaginnarpoq 10.000 euro anguneqassasoq. Taannalu inatsisaasoq 50 procentimik inatsiseqarneq ukununnga tamanut atuppoq. Diamondi immikkuullarissutaa erniinnannguaq iserfigissavarput. Immikkut taanna assigiinngitsunik piumasaqaateqarnera imaluunniit malitseqartinneqarnera imaannaanngilluinnartunik angusaqarfiusinnaavoq. Maannakkut taanna tusarfigilaassavarput. Diamond angugaanni tassalu Diamond Infinity Bonus ammarneqartarpoq. Taanna ammaraanni 30 procentimik pissarsinerani saniatigut 15 procentimik, 15 procent Infinity Bonusiminngaanniit pissarsiaralugu, pissarsiarisalerlugu aallartittoqartarpoq. 15 procenti qaffasissorujussuuvoq imatut suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi, amerlanerpaat takunikuusagut maannakkumut 10 procenti toqqaannaq ikkussaninngaanniit pissarsisarneq. Ilaatigullu 15 procentiusinnaavoq, akuttupput taama annertutigisumik procentinik pissarsiffigisinnaasatit. Toqqaannaq ikkussavit pisinerat ilinnut 45 procentimik iluanaarutaasinnaanera soqutiginarluinnartut ilagivaat, taamaattumik innersuutigineqartarpoq. Piffissami tulliuttumi imatut ingerlatsilluni suliaqartuugaanni Diamond piaartumik anguniarneqarnissaa. Tassanngaanniit pissarsiassat annertoorujussuanngorsinnaammata. Qaffakkiartorpoq Diamondiminngaanniit Blue Diamondimut ikaarsaaraanni 16 procentinngortussaavoq saniatigut tunniunneqartartoq. Qaffakkiartoqqinnermi 23 procenti Billion Diamond tikinnissaata tungaanut pissarsiarineqarsinnaavoq. Taakkuninnga pissarsisarneq levelinut tamanut atuuppoq. Level 2-miittut 7 procentiinnarmik pissarsiffiginagit Diamondimiissimagaanni 15 procent qaavatigut ilanngunneqartarpoq. Level 3-miittut 3 procentiinnarmik pissarsiffiginagit saniatigut 15 procentimik ilaneqartarpoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu procentinik pissarsisinnaaneq Diamondilu angusimagaanni suliaqarlunilu ingerlatserusaaraanni tunisarlattaartaraannilu imaannaanngilluinnartunik bonusinik pissarsiassaqarpoq, Infinity bonusimik taaguuteqartoq. Taamaalilluni nuannaarneq uani assit tunuliaqutaanni takuneqarsinnaasoq aamma illit siullermeerlutit misigilerukku pinngitsoornat malugisussaassavat nuannaajallannerujussuaq aningaasanut tigusartakkatit amerliallattussaammata. Nammineq eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq: Annerusumik ilinnut piumasaqaateqanngimmat. Ilinnut piumasaqaataasoq aallartinnissamut tassaaginnarpoq imatut saqqummiinermut aggersaagit. Soqutiginnissutsit illit malillugu inunnut siammarterinissat pingaaruteqarpoq. Aappaattullu nammineerlutit qanimut suleqatissatit suleqatissat inissikkiartuaakkit. Suleqatigiumaakkatit qanimut inissikkukkit, taamaalillutit suleqatiginnik pitsaalluinnarnik aallartikkukku, aningaasanik isertitaqarusaarsinnaaneq piffissami tulliuttumi killeqanngitsumik aallartissinnaavoq. Piffissaligaanngilatit Nalunaaqutalersugaqanngilaq imatut ingerlatsinissaq piffissaq nammineq aqoqqissaartussaammat. Nuannequtaalu uaniippoq. Uanga nammineerlunga piffissaqassusera aallaavigalugu siammarterineq ingerlattarpara. Siammarterineq ingerlatiinnanngikkaluarlugu maannakkut suleqatigilersimasakka sapinngisamik tapersersorlugit ingerlaqatiginiarsarivakka siumut tamatta ingerlaqatiginiassagatta. Periuserlu taanna atorneqarnera uani allanut naleqqiullugu aatsaat taama ersaritsigisoq, piumassuseqarnartigisoq, angusaqaraannilu kaammattorneqartuarneq tullia piffissaq tulliuttoq anguniarsariuk. Sumiluunniit siuariartortuaannarnissaq aqqutissiuunneqartuaannarpoq. Assigiinngitsunik aporfeqaraanni qummut suleqatigisagut saaffigiuminartuunerisa suna tamaat oqitsunnguatut inissittuaannartittarpaat. Akiliiniarnikkut ajornartorsiorsimagutta, nammineerluta pisiniarnikkut ajornartorsiorsimagutta, ikiortissarsiorutta, ikiortissaq qanittuararsuuvoq. Nunarsuarput angisoorsuugaluartoq attaveqarsinnaanerput maanna pitsaasorujussuuvoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat, maannakkut immiunneqartoq, immiussamilluunniit ilinnut saqqummiussisoq ingerlatitseqqittoq saaffigiuk, qanoq ilillutit aamma illit uagutsinnut suleqataalersinnaavit, Platin World aqqutigalugu saniatigut isertitaqarsinnaaneq aatsaat taama pitsaatigisoq peqataaffigisinnaavat. Ilinnut annerusumik piumasaqaateqanngilaq. Una immiussaq siammarteruvoq. Apeqqutissaqaruit, apeqqutissat una immiussineq naammasseriarpat mikrofoni ammariarlugu aperisinnaavutit imaluunniit chat-funktioni atorlugu aperisinnaakutsoorputit. Piffissami tulliuttumi, ullut tulliuttut annertoorujussuarmik pisoqarnissaa, piffissaq tulliuttoq sivikitsunnguup ingerlanerani annertoorujussuarmik pisoqarnissaa naatsorsuutigissavat. Maannakkut bear market kryptop silarsuani ingerlarusaarpoq. Bear market isumaqarpoq suna tamarmi kryptop silarsuani naligi ammut ingerlarisinnarlutik qummut bull market aallartikkiartuleruttorpoq. Taannalu sioqqullugu aallartissinnaaguit piffissami tulliuttumi sanaartukkatit aningaasallu isertitatit kryptop silarsuaninngaanniit isertissimasatit piffissap sivikitsuararsuup ingerlanerani naligat annertoorujussuarmik qaffassinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat ilumut maannakkut utaqqisariaqarpunga suliffimmik saniatigut suliffeqarusukkaluarlunga aningaasarsiorusukkaluarlunga utaqqiinnassaagaa pisoqarnissaa utaqqissavara uanga isumaqarpunga killormoortariaqartoq pisoqarnissaa sioqqullugu aallartikkuit pitsaanerpaavoq. Qujanaq malinnaagavit.